إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متون طالب العلم، الحديث 26، 26-гӀа хьадис. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال، цуьнгара схьадуьйцуш ду, АллахӀ реза хуьлийла цунна. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, элчано элира аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀинца хӀокху хьадисо бусалба нахана Ӏамош ду дика дан. Нагахь санна хӀинца хӀокху хьадисо бохург дича а бусалба нахана, царна цхьаллиг цхьа вон тӀе ца даллал, оццул чӀогӀа боккха чулацам болуш ду хӀара хьадис. ХӀокху хьадисо хӀун гойту аьлча, вовшийн тӀалам бар, ларам бар, сий дар, пусар дар, гӀо дар, лардар. Вовшийн хьакъ лардар, и дуьйцу хӀокху хьадисо. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «كل سلامى من الناس عليه صدقة، كل يوم تطلع فيه الشمس». ХӀора адамо деш долу дика хӀума, иза цуьнгара сагӀа ду, малх хьаболуш болу хӀорачу дийнахь. Аьлчи, де тӀе ма диъна, «والنهار نشورا» боху, де иза ду, Дала делла, хьайн гӀуллакхаш леладан. Хьайн балха а воьду, хьайн хӀума дӀа а йоь, ахь сагӀа йо, ахь доцца аьлча, хьайн гӀуллакх доккху ахь дийнахь. Ткъа буьйсанна хьайн чу тоьхьа хьо. Иза хӀора дийнахь а малх хьала ма баьллина, адамо деш долу массо а дика иза сагӀа ду боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цу кепара массо а дика ахь дина долу, дича хьуна дика а хуьлуш долу, нахана хаза пайде долуш долу, муьлхха хӀума иза сагӀа ду. Амма Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхузахь ша дерриге уьш дийцина вер вац, дика хӀумаш инзаре дукха ду, дича мела а болуш, дика а долуш, маслахьате а долуш. Амма хӀокху меттехь цхьадолу хӀума дуьйцу Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «تعدل بين اثنين صدقة». Шина стагана юкъахь барт бар иза сагӀа ду боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Нагахь санна шина стагана юкъахь дов даьллехь, цаьршинна юкъахь барт бар иза сагӀа ду. Цаьршинна юкъахь хьукам дар иза сагӀа ду. Цаьршинна юкъахь маслахьат дар иза а сагӀа ду. Эцу кепара, масала, шиъ чӀогӀа оьгӀаз вон вовшийн дӀасакъаьстина ву. Ахьа хьайн даца а ала мегар ду цигахь, хьенехан бадиг аьлча хьох лаьцна иштта дика хӀума дуьйцуш вара хьуна аьлла. Вукхуьнга а ала мегар ду иштта. ХӀунда аьлча цаьршинна барт хилийтархьама цигахь. Бусалбанех барт ца хилар иза доккха долун дела, пайда хилар иза, барт хилар иза боккха пайда а болун дела, цигахь а эр ду цо, важа хьенех, масала, я дохко ваьлла вара, я цо хьо дика вуьйцуш вара аьлла. И иштта дацахь а, цаьршинна барт хилархьама. ХӀунда аьлча бусалбанех барт хилахь а, царна толам богӀу, церан беркат хуьлу, уьш чӀогӀа хуьлу, уьш онда хуьлу. Кхечу хьадисехь ма-аллара Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «المؤمن للمؤمن كالبنيان، أو كما قال». Ийман диллина волу стаг ийман диллина волу стаганна хӀусам санна ву. Аьлчи тӀулго тӀулг муха лоцу, иштта вовшийн лоцу цара. Аьлчи вовшийн гӀо до цара. Вовшийн гӀо до цара. Иштта, ийман диллина волу стага ийман диллина волу стаганна зе ца до, зулам ца до, хьагӀ ца лелайо, тешнабехк ца бо, ямартло ца йо. ГӀо до цо цунна, доӀа до цо цунна, къахета цо цунна, са а гатло цо цунна. Цундела Дала боху: «أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تنازعوا». Шу муьтӀахь хуьлийла шена а, боху Дала, юха шен пайхамарна а, вовшийн декъа а ма лойла шу. ТӀаккха хӀун хир ду? «فتفشلوا», тӀаккха шу декъаделча, «وتذهب ريحكم», шун толам дӀагӀур бу боху ша шуна лун болу. ХӀокху меттехь «تعدل بين اثنين صدقة». Шина бусалба стагана юкъахь барт бо ахь, иза сагӀа ду. Ахь барт бар бахьана долуша церан хьагӀ хир яц. «ولا تحاسدوا», боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «ولا تباغضوا», боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Аьлчи вовшийн хьагӀ ма лелайойла аша, вовшийн оьгӀаз ма гӀойла шу. Масала, цаьршинна цхьа хӀума юкъадоьллехь, ахьа бусалба стага, эцу шина бусалба стагана юкъахьа даьлла долу дов дӀадерзадо ахь. Дан дезахь хьукум дина, дан дезахь маслахьат дина, бан безахь барт бина. Аьлча массо а агӀор хьайн ницкъ ма-ббу, хьайн хьекъалца, хьайн Ӏилманца, хьайн тӀах аьлла хиларца, шина стагана юкъахь барт бийр бу-кх ахь. И ахь дийриг сагӀа ду боху. Аьлча эхарт дийнахь хьо даржехь лакха а вер волуш цу шина стагана юкъахь ахьа барт барна. Цундела ду кхечу хьадисехь диъна а: «سبعة يظلهم الله يوم القيامة لا ظل إلا ظله». ВорхӀ стаг ву эхарт дийнахьа АллахӀ Дала шен бен кхин ӀиндагӀ доцучу дийнахь ӀиндагӀан кӀел воккхур волуш. Цаьршиннах шиъ мила ву? Делан дуьхьа дукха а везна, цу Делан дуьхьа дукха везар тӀехь лела а лелла, шаьшиъ валлалц чекхваьлларг. И шиъ АллахӀа эхарт дийнахь дӀакхойкхур ву шен ӀиндагӀан кӀел ваккха. Нах холчу болчу хенахь и шиъ паргӀат хир ву. Ахь хӀун до аьлча, Делан дуьхьа дукха везаш волу и ши ваша, цӀа церан дов долуш, нийса ца кхеташ хуьлу, церан и доха ца дохийта а, церан юкъахь ца кхетам хилча, дов даьлча, вовшийн оьгӀазвахча, ахь сиха цаьршинна юкъахь барт бийр бу. Ахь динарг хӀун хир ду? СагӀа хир ду. ТӀаккха хьо хила там бу цу шинца а цу Ӏаршан ӀиндагӀан кӀелахь, хӀунда аьлча цӀа делахь а, эцу шина вешин гергарло ахь лардарна, хьо кхоалгӀаниг хила йиш йолуш ву цигахь. Хьайн сагӀин мел хьа а эцна. Цу кепара шина стеган юкъахь дов даьллехь, хьайна хьукам дан хаахь хьукам дар, маслахьат дан хаахь маслахьат дар, я вуьшта барт бан хаахь барт бар, иза ахьа сагӀа делча санна мел бу хьуна. وتعين الرجل في دابته فتحمل له عليها أو ترفع له عليها متاعه صدقة. Я иштта хьайн акхарочун ахь дола дар, я цунна тӀехьа ахь хӀума дӀаяхьар, я эцу акхарочун ахь гӀо дар, я эцу хьайн акхарочун тӀехь ахь хьайн цхьа хӀума дӀаяхьар, эцу акхарочун тӀехь цунна яам ахь дӀаяхьар, йол хьойла ахь, я ялта хьойла ахь, иза а сагӀа ду хьуна. Хьайн эцу кепара хьайн гергарчун ахь сагӀа далара ши мел бу хьуна. Хьайн хьайбан ахь яам ялар мел бу хьуна. Хуьлийла иза бежнаш, уьстагӀий, котам, цициг. Башхо яц, я оьшуш ахь лелош делахь, таллархо валахь, я жаӀу валахь, я дакъа лардан делахь, ахь лелош жӀаьла делахь, цунна хӀума ялар сагӀа ду хьуна. Я, масала, хьозий ду, царна хӀуш тесна ахь, я ялта тесна ахь, цаьрга даийта, сагӀа ду хьан иза. Эхарт дийнахь хьуна ял хир йолуш. Дала кхечанхьа ма-аллара: «وأحسن كما أحسن الله إليك». Хьо дика хуьлийла нахана а, шен Ӏаламанна а, АллахӀ хьуна дика хиларх терра. Аьлча эцу АллахӀан Ӏаламах къа а хетий, ахьа, масала, царна ялта тосу, бепиг тосу цу хьозарчашна, я акхарошна, иза хьан сагӀа хир ду. «والكلمة الطيبة صدقة». Я дика дош алар, иза сагӀа ду хьан. Масала, бусалба стагана велавалар сагӀа ду. И ги хьуна, хьо велавелла цунна. СагӀа делча санна мел хуьлу хьуна. ХӀунда аьлча ахь цу бусалба стагана цӀа делахь, эцу велаварца гойтуш дерг хӀун ду? Хьайна и дукха везаш хилар. Хьайн цуьнца мостагӀалла ца хилар. Хьан цуьнца цхьа а декъа, къийса хӀума ца хилар. Хьайх цунна цхьаьллиг цхьа зе дац аьлла, и стаг паргӀат хилар. Масала, цхьа мостагӀа хилча, цуьнах хьо ларло. ХӀа, хӀокхо суна зе дийр ду, олий, хьо цуьнах ларло. Амма хьо цунна велавелла, ахь цунна гойтуш дерг хӀун ду? Со хьан мостагӀа вац хьуна, соьх хьо ларвала оьшуш вац хьуна, соьх хьо маьрша ву хьуна. Цул совнаха хьуна эшахь цхьа гӀо, аса гӀо а дийр ду хьуна, олий, эцу хьан велаваларца ахь дукха хӀума гойту цунна. Хьо хила ма везара бусалба стаг, маьрша хила везаш ву бусалба стагана, цуьнан тӀекховда йиш йоцуш. Ахь хьо я цунна маьрша гойту, оццул чӀогӀа доккха маьӀна долуш ду и велавалар. Цундела элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бусалба стаг бусалба стагана велавалар, иза сагӀа ду аьлча, сагӀа делча санна мел бу цунна, сагӀа ду и цуьнан. Цхьаволчун моьтту цхьа яам елчий бен сагӀа дац. И стаг дика хилар сагӀа ду. ХӀокху меттехь: «والكلمة الطيبة صدقة», боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Дика дош алар иза сагӀа ду. Муьлха дика дош? Хуьлийла иза могуш-паргӀат хоттуш цуьнга. Хуьлийла муьлха цунна эцу стагана хаза лууш долу муьлха дош олий цо. Я цунна тӀе цхьа бала биънехь, стаг веллехь, Дала гечдойла олуш. ТӀаккха бала тӀе беанехь собар де аьлла, иштта хьайна хууш долу аят, хьадис олуш, метте хьаьжжина. Доцца аьлча, цуьнан дог оьцу ахь. Цунна хаза лууш долу, цунна томехь долу муьлха дешнаш олу ахь хьайна хууш долу. Ахьа сагӀа луш санна мела бо хьуна. وبكل خطوة تمشيها إلى الصلاة صدقة. Эцу кепара ахь маьждиге воьдучу хенахь, ламазе воьдучу хенахь, айхьа хӀора йоккхуш йолчу гӀулчах, айхьа хӀора боккхуш болчу когах ял ю хьуна. Цхьа гӀулч яьккхехь, цхьа мела хилла хьуна. Ши гӀулч яьккхехь, ши мела хилла хьуна. ХӀунда аьлча маьждиге хьо хӀун дан воьдуш ву, цкъа делахь Делан дуьхьа ламаз дан, шозлагӀа делахь цигахь балахь цхьа хьехам, аят деша, я хазал, я ладогӀа, цхьа пайда хьаэца воьдуш ву хьо. Хьайн Дела вовза. Цу кепара иза айхьа хьайна дика хьо хьалха воцург воьдуш валахь а, хьайна мела баккха, амма хьуна сагӀа ду цига вахар. وتميط الأذى عن الطريق صدقة. Эцу кепара некъа тӀера цхьа вон дӀадаккхар, иза мела бу хьуна. Масала, кол, я баӀ, я тӀулг, я ор далахь, и ор дӀадукъар, я и ор ду аьлла цигахь цхьа Ӏаламат хӀоттар, хӀокху меттехь ор ду шуна, чу ма до, чу ма эгалаш аьлла, дӀадаккха йиш йоцуш далахь, нахана и дуй хуур долуш. Доцца аьлча, муьлхха цхьа хӀума некъахь нахана зене долу, и хӀума дӀадоккху ахь. СагӀа делча санна мела бу хьуна. ХӀокху хьадисо цхьадолу хӀумаш дийцина, шадерг дийцина вер воцуш, уьш дукха ду. Доцца аьлча, муьлхха дика хӀума нахана пайде долуш долу. Харш цӀандар, тӀай диллар, маьждиг дар, доьзалхо кхиор, нахана Къуръан Ӏамадар, нахана диканиг дийцар. ТӀаккха муьлхха цхьа дика болх нахана Ӏамабар, хьехар, я атта, масала, я хӀума тега луучун хӀума тега Ӏамадар, я цхьа хӀума, я муьлхха цхьа пхьар, я муьлхха цхьа говзанча хила лууш ву цхьаъ, хьуна хаьа иза, ахьа и Ӏамадар, иза сагӀа ду. Я, масала, мел жима хӀума, хьуна урс ир дан хаьа доцучун урс ир до ахь. Тукур ир дан хаьа хьуна доцучун тукур ир до ахь. Хьостам тоха хаьа хьуна, эцунна хьостам тоьхна ахь. Ахь динарг сагӀа ду. Цундела и хӀумаш, и дика хӀумаш дагардина вер воцуш, уьш дукха ду. Диканна а, вонна а дӀахӀоьттина гӀо деш ву хьо бусалбачу нахана. Цигахь сагӀа ду. Масала, цхьамма зуда ялош ю, хьо цигахь оьшуш, хӀума дӀаядо, схьаядо. ГӀо дан вахана хьо цигахь. Я хӀума охьайилла, я кечъе, я цхьа хӀума эца, сагӀа ду ахь динарг, хьайн леларца сагӀа деш ву хьо. Масала, я цуьнан ахча духкуш хьо валахь, делахь хьайн хьадде-ведде лелаш цунна гӀо деш ву-кх хьо, хӀума дӀайоккхуш, дӀахӀоттош, охьайуьллуш. СагӀа ду хьайн. Доцца аьлча, муьлхха хӀума бусалба стагана хьоьгара оьшуш долу, ахь и дича цунна дика а, хаза а хеташ долу, хьан иза сагӀа ду. رواه البخاري ومسلم. Галдевллачунна тӀехь АллахӀ Дала вайна гечдойла. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Бусалба долуш бен Дала далар ма лойла вайна. سبحانك اللهم وبحمدك. نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.